Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Jenna, nga iti agdama kat adda iti pagilian a Japan. Ngam sakbay na, intay man pa iba sa dagitoy a kablaaw. Shout out kan ni tatang ko Raymond kan inang ko Sonia Aquino kan kakabsat ko Ijay Bugay from Nuvelin Taberna. Shout out kada Susan Ronquillo, Boss Conjan TV, Elena Antonio, Leonora Bautista, Jane Laico, Susana Haun, Belinda Ramos kan Jocelyn Dingle. Makablaawan pa da Adela Vergara, Joanne Nerovillos, Zoraida Yanggud, Gemma Frutas, Jeline Vicente, Divine Juvie Joy Hulawan, Jasmine Rivera, Nida Niveras, ken Shane Saingan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Jenna. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklangan itinagan a Jenna nga iti agdama ket adda ditoy Japan. Saan adaytoy ti imo na apagilyan a napanakmanang tanag domestic helper ak iti sabali apagilyan sakbay a nakapanak ditoy. Iso abale may kadwan apagilyan daytoy ayan ko ita. Naawis matiriknak amang ibinglay iti pakasaritaak, taamok nga adu ti padak nga OFW a makarelate iti daytoy. Kat sapay kuma, ta makaibati iti adal kadagiti amin adumdumngag. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy.
Jacob, lakay. Nabayagan da ito apang panunutat. Kat panagkunak. Panawanan tapno pagsaritaan ta da ito abanag. Anya ka di dayta bakit? Kasla seryoso ka launay Pampanunutak namin ti masakbayan dagiti anak ta. Amo mata marigrigatan tayo ita, maipapan iti pinansyal nga aspeto ti panagbiag tayo. Iso nagpanunutak iti pamuspusan, no kasano ang matulungan ka, maipapan iti daytoy. Wan nga rod bakit? Talagang agkurkurang ang ti sweldok. Tapno masustinir ta ti pagkasapulan dagiti anak ta. Napanunot ko ti agabroad. Anya? Agtrabaho kay ti sabali a pagilian? Wen lakay. Ado kano ti agkasapulan ita iti domestic helper. Kan medyo na nga tumutkan ti sweldo. Dayto yan ti kasayaatan a napanunot ko a pamuspusan. Tapno maiyaon ta iti rigat ti pamilya tayo. Kan maipaayan ta iti narima ta masakbayan dagiti anak ta. Ngam narigat bakit? Adon dagiti nang nangag ko aminal trato dagiti employer da ijay. Saan nga agpapada ti amo, lakay? Ikararag tayo asapay kuma, tanaanos ti matumpungak nga amo. Sino nga rin timang taripato kadagiti anak ta? Katadamat trabaho. Sana problema dayta. Kasaritak dananang kantatang, ta isuda ti mangkita kadagiti anak ta, no kasta nga da trabahom. Sigurado nga umanugot da, lakay. Nanang, tatang, kaya't kayo kumamakasarita. Maipapan iti anya anak ka. Kasla na patag-unay ti ibagam anak ko. Kaya't kung amin ti mapanmanggad iti sabali a pagilian nanang, tatang. Iti kasta, matulungak ti asawak. Amuyo mo't adumakdakkel dagiti apo ko yo. Kat marigatan kami na mangisakad ti panagbiag mi. Kurang aminan at talaga ti masusweldo ni Jacob. Naimbag no manugot di asawa am Gina. Numabalin, di na kaya tatang. Ngam, impalawag ko kankwana, para mo't lay ti masakbayan ti pamilyami dayto nga ramidak. Isong agsakripisyo ak nga umadayo. Ay. Kasta ka de, anak ko. Wan nanang, ngam ti parikot. Awan ti mang taripato kadagiti ubing, no kasta nga ada trabaho ni Jacob. Ay no, iti day taabanag, awan problema anak ko. Ada kami kanina nang yu amang tanipato kadagiti apo ko may. Napatag ka na kami kanina nang mo dagiti ubing. Iso ang madadaan kami at tumulong ka na kayong agasawa. Babaan iti panang taripato may kadagiti anak yaw. Tyler, Aliana, pumanaw ni Mami kat mabayag santo makaawid. Ha? Sa dino ti papanam, Mami? Wan nga agpay so, Mami. Sa dino ti papanam. Apay mabayag ka nga agawid. Agtrabaho ni Mami iji abroad. Marigatan ngamin ni Daddy yun no iso lang ti agtrabaho. Saan ka di mabalin adito yung kalangan nga agtrabaho, Mami? Dakdakkel ti masweldo ni Mami no iji nga agtrabaho anak ko. Maitad minton amin a pagkasapulan nyo. Diyo ka di kayat, amagatang tayon ton amin a kayat yung nga ay ayam? Kayat mi, Mami. Ano kasta nga rod, aganos kayo nga awanak pailaang itidan nayo Sana bale, tadamot ni Daddy yo. Kastamot da lola kan lolo yo. Kat inton agawidak, adun to ti pasarabo yo. Kasano kabayag ka nga ije, Mami? Diyak maibaga anak ko, nga masapol a makaurnungak,
para iti masakbayan nyo kani ading mo. Mabayag ka nga rod, Mami. Kas iti nakunakon, jak maibaga anak ko. Ngampadasan ni Mami ti makaurnong adagos. Tapno makaawid ak adagos. Mami? Ala nga rod, ingkay maturugan, rabiin. Umay ka na ding, maturog tan. Talaga ka desidido ka niya, Gabrod, bakit? Wen, di kagdanag, kabaala kasalwadan ti bagik. Amok adinak tubaybay anti Diyos. Gaputa na saya at matipanggap ko iti panagtrabaho iti balasiw tao. Malading itanak, bakit? Gaputa jak kabailan nga ipa iti tartari gagayam anam ay. Masapol ang mapan ka pa agtrabaho iti adayo a lugar. Ti agasawa, masapol nga agtinulong. Para iti pamilya tayo dahi ti panagsakripisyo ta. Sapay ko mata maawatan naklakay. Wonjena, maawatan ka. Katagyaman hak ka po iti kasta ka panunutam. Basta ganad kay ti papanam. Kat no saan nasayati ka sa saad mo jay. Agawid ka adagos, bakit? Ikararag ko asapay ko ma, tanasaya at ti agbalin nga amok. Iti kasta, saan masayang ti kwarta ken sakripisyo, iti ipapan ko iti balasiw taaw. Nagdesisyonak nga rod nga agabrod, tapno matulungak ti asawak, ang maipaayan iti nasaya at panagbiag dagiti anak mi manang Emmy. Ididamo, agkadkad ti asawak. Ngem idi agangay, imanugot matlaeng, tapara matlaeng iti pagsayaatan ti pamilyami ti pampanunutek. Kasla mabriat ti barukong ko, idi makitak ti kinaliday dagiti anak ko, idi ibagak kadakwada ti panggap ko. Nga masapol nga agbalinak anatibker, gapo matlaeng kadakwada. Inasikasok nga ro dagiti papeles ko manang, agingga nga umadanin ti flight ko. Lakay, umadanin ti panag-flight ko. Aganad kay Jay, bakit ha? Panunutom nga awan kami iti sibay mo. Naanyaman ti pagdala na mi Jay. Wen, di ka agdanag. Anak ko, Jay kanayon nga ibilin ko kada kayo ha. Agsingsingpot kayo. Di yu suksukiran da daddy, lola ken lolo yo. Won, Mami! Di na kami pagdanagan, Mami. Maikawa kami tulakit tinawan kan. Won nga rod, Mami! Iti damo laeng dayta. Di kay agdanag. Kanayon kayo nga awagan no ada tsansa. Ikararag yu asapay ko ma, tanasingpet ti agbalin nga amo.
Adda akon dito Hong Kong. Agyaman nak Diyos ko, tanakadano nak dito asi kakaradkad. Uraya kon ti mangsukon kanyak, tapno itulod nak iti balay ti agbalin nga amok. Ay, kasto'y gayam ti mayadayo iti patpat ganay ti biyag. Nagrigat. Itapay laeng, marik na akong ti iliw ko kadagiti anak ko. Kastamot nila kay ko. Tulungan ako Diyos ko. Sapay ko matamadaerak tayo ti amarikrik-nak. Amok anarigat tayo ti apanubo kasi mangbay kada kami. Ngam amok akabaalan mi babaan iti tulong mo, Diyos ko. Kat sapay la kuma, tanasing pati agbalin nga amok. Sapay la kuma, Diyos ko. So you are here. I didn't realize you are already here. You are Jenna? Yes, sir. I will be your maid. Are you sure you will be a good maid to us? Yes, sir. Don't worry. I will be a good maid to you. Okay. The maid's room is over there. You fix your things and go straight to work. You have so many work to do here. Yes, sir. Hello, Lakay. Hello. Kumusta ti sa sangput mo dito Hong Kong, Jenna? Nasaya at mat. Makabanog. Kasangsangpot ko pa'y laeng. Naipasungal nga lakon iti ado at trabaho. Nang rugi akadagos. Nagdaldalusak Lakay. Ay, kasi kamot nga rod ano kasta. Kat kumusta mo ti trato kun kadag iti amo? May sapay laang ti amok alalaki dito balay. Awan ti pamilya na, tanapanda ka no nagbakasyon. Medyo istrikto nga rod. Basta ganad ka dita, ha? Di mo baybayan ti bagim. Wen Lakay. Ay, talaga gayam ang makabannog. Ngam awan anyaman na. Saan ati bannog tilapad? Tapno maipaayan ta tinarimat ang masakbayan dagiti anak ta. Kabailak ta ito'y Lakay. Da kayo kadagiti anak ta ti inspirasyon ko. Kat kumusta ngay mo dagiti anak ta? Mailiw unay kan kadag iti anak tan. Imbaga kadakwada. Nadda ka ditang agtrabaho para kadakwada. Isong anusan dati kinaawan mo iti den nami, Kat naawatan damat, bakit? Agyamanak ka, taman nakaawat ka. Kan pagyamanak mo dagiti anak ta, tamaawatan dati amin. Kat ikarik, kalpasan ti sumagmamano atawan, agawidak nga addan urnong ta, para iti masakbayan dagiti anak ta. Amo ka malasatan tayo dagiti apan nubok, Jenna. Patpat din ka unay. Agad ka dita, ha? Ipatpatag kayo mat unay-unay, Lakay. Nakadano nak nga rod iti Hong Kong, abalon ko tinamnamak amayaon ko iti kinarigat ti pamilyak. Uray kasta unay akawa ken iliw ko kadagiti anak ko, nang runay ti asawak,
inibibturak manang gapumot la kadakwada. Iti panaglabas ti aldaw, medyo naiyaw-awan ko tinalabas nga iliw ko kadakwada. Gapu tatunggal day off ko, ado dagiti Pilipino apadak a makais-istoryak iti papapanan mi a parke. May sa kadakwada ni Ella a nagbalin unay a nasinged a pagayam ko. Iti panagtalinaed ko kadagiti amo, iti sumagmamano a bulan, nasayaat met ti trato da kanyak manang. Agingga nga inot a nagbaliw da, nang runa ti amok a lalaki. What is this? Why did you not clean this room yet? It's so dirty! Sorry, sir. I just finished cleaning the living room. Oh, stop making excuses, you lazy rat! Sir, I'm not paying you to be useless and lazy. You know what? I have to decrease your salary now. but why, sir? Because you are lazy. I'm not paying that much to someone who is lazy like you. No, please, sir. Have pity. I need my salary for my family. And I do all the things you want me to do, sir. You are not! And don't talk to me like the elbow again, or else you will suffer! Hello? Lakay? Apay nagsangsangit ka. Lakay, kabkabilan akong nagiti amok. Nang runa ti amok a lalaki. Idi damo, kabalak pa'y nga ibturan. Ngamita, saanan? Ang mga namapatay dakpay ditoy. Kasta ka di. Punak man na nasingpot na kiti amo. Nasingpat na idi damo. Ngambayat abo may bayag. Rimuaron ti pudno aburik da. Kunapay ti amok a lalaki akisayan na kano ti sweldo. Kadararamidag mo't amin nga ipatpatrabaho da kanyak. Kaya't kundi pumanaw ditoy. Anyang at aramidan tabakad. Sapay di ka pulos matulungan. Hindi kagdanag. Ada nagayam ko dito'y Hong Kong amang tulong kanyak. Agtab-trabaho mo't lang dito asidagmi. Nga malpasan ti kontrata na kat mapanan iti Japan. Agkasapulan da kanupay ti may sa akadwada iti pagtrabahuan na ijay. Iso akayat nakaalaan. Tapno may maisan ti pagtrabahuan mi. Sigurado ka sa diti dayta, Jenna. Apay na agawit ka lang nga diti Pilipinas. Nasingpot ni Ella lakay. Katakal ti panagtalag ko kankwana. Sigurado ang matulungan nak. Sige, sikati makaam mo. Basta aganad ka, kat padamagan na kami kumadagos. No anyaman ti mapasamak, ha? Owen, namnamaam day talakay. Di dak pagdanagan. Kabaalak na ito'y. Jacob, kumustan ngay ni Jenna? Ada ka din damag mo may papaniti problema na iti amo na. Isang oras nga mayak niti balay yun, nanang. Tada na pintas nga ipadamag ko kada kayo. Dati kayat mo asawan, anak ko. Nakapanawon ni Jenna itayan ti sigod ni amo na, nanang. Kati napintas sa damag. At dadaitan iti gayem na iti Japan. Anya, ay, agyaman akit i Diyos. Kunak no at dapay laang iti ayan ti sigod nga amo na. At anang tulong kan kwa na agayem na iti nanang. Kat insurot na ni Jenna iti pagtabtrabahuan na iti Japan.
May mayat ka na itan ti trabaho da ijay. Ay, naasya talaga ti Diyos anak ko. Inya dayunan ti asawam iti pagkad. Ita, sigurado anatalnan ti panunot mo anak ko. Sigurado da itananang. Katagyaman ak unay iti Diyos. Hello, Lakay. Kumusta kayon kadagiti ubing? Nasayaat kami mat bakit? Di na kami pagdanagan dito eh. Sigakit di kumusta ka ditan? Ay nasaya atak dito'y Lakay. Nagsisingpot dagiti amok. Saan da nga ibilbilang asabali dito'y? Kaslaak ka pamilyada. Nasayaat nga rod no kasta. Amok ang maragsakan kay tibagakken ka Lakay. Amom, pinalubusan da nga agbakasyon dita Pilipinas. Agpaiso? Kano nga rod nga agawid ka nga eh? Sigurado ang maragsakan dagiti anak ta. No ipadamag ko kadakwada nga agbakasyon ka. Umawagak tumanan, tapno maamwam no kaano ti flight ko. Ay mailiwak unayan kada kayo. No mabalin, guyudag ko man ti aldaw tapno makaawid akon. Kailiw da ka matunayan, Jenna. Urayin mi ti panagawid mo, bakit? Wala kay, namnamaan nyo dayta. Kayo una yan Lakay. Anak ko. Agyaman na kiti Diyos na nakaawid kan, Jenna. Na-miss ka, Mami. Oray siyak, Mami. Nagbayagasan ka nagawid. Maragsakan ak unay. Tamakadan na kayo manan. Ayan na niya di pasarabong kanyak, Mami. Ada dito'y anak. Amok ang magagaran kan ang makakita iti ay ayam mo. Uray ni ading mo. Adamot dito'y ti pasarabok para kenkwana. Thank you, Mami. Mala, agin na nakapay bakit? Amo ka na bandong kay ti biyahe. Siya kung ti mangisagana iti kanan tayo. Ala anak ko, kaduan nyo ni mami yu iti silid tapno makaina na. Ayda, agyaman nak iti Diyos ta nakaawid kamutlaangan anak ko. Wan nga rod anak. Kasta unay ti danag may idinaamuan mi kan ni Jacob ti aramidan kan kaji amom ijay Hong Kong. Naimbaglaangan at nakapanaw kan ijay anak ko. Wan nga ron tatang. Ay, nagbiit nga glabas ti panawan. Amuyo, da kayo tinang patpatibker iti pakinakam ko. Iso na ibturak amin anang pasarak iti balasiw taaw. No saan ada kayo a pamilyak ti pinanunot ko. Nalabit, simuko akon. Nagmayat tiriknak, takadan na kayo manan. Agyaman akmat kan ka, Jenna.
Gapo iti sakripisyong para kada kami akapamilyam. Amuyo, no saan aga po idi suportayo, nabayaga ko na si Muko. Isong agyaman kada kayo, gaputada kayo tinang patibkar iti pakinakam ko. Tapno mabailak amin a panubok asi mangbay kanyak. Nang runa idi adaak pay laang iji Hong Kong. Naimbag ata nakapanaw ka iti sigod nga amom anak kaw. Agad kumustamat nga dagiti amom ita. Nagsisingpot da tatang. Adayo ti ugali da kadagiti nagbalin nga amo iji Hong Kong. Kanuan gayam. Aglepasan ti kontratak inton umayatawan. Agawid akton. Kat kayat kun ti agtali na ditoy. Saan akon nga agrenyo iti kontratak. Agpay so, Jenna? Uwan lakay. Tapno mataripato kayo manen kadagiti anak ta. Ay kat nasaya at day ta a desisyon mo Jenna anak. Ay, maragsakan kami abakangag iti dayta nga imbagam, anak ko. Agyaman akmat bakit? May saka aparabor nga impa iti Diyos kada kami a pamilyam. No saan naga po iti sakripisyom? Saan ko mga agbali na kasto iti estado ti panagbiag tayo? Ipatpatag kayo unay, Jacob. Kat nakasagana ang agsakripisyo, tapno maipaayan kayo iti nasaliwanwan a panagbiag. Ken nasaya at amasakbayan dagiti anak ta. Manula abulanan, makaawid akton dita Pilipinas, kat ag for good akon manang Emmy. Nakaurnong akmaten iti gatad nga umdas a pagpuunan mi iti basit a negosyo iti asawak. Kan nakaidulin akmaten iti pagadal dagiti anak ko. Agyaman ak unay iti Diyos, ta iti likodan dagiti panubok a napasarak, di nakpulos binaybayan. Kan agyaman akmet iti patpatgak unay a pamilyak, iti awan sarday a panang suportada kanyak. Agbalin ko mga inspirasyon daytoy apadas ko kadagiti dumdumngeg, tapno aramidan damat amin a kabaelanda para iti pamilyada. Kuma, mangibati mo't daytoy iti adal kadagiti kaskanyak, anak kurapay tinabangunan da a kasasaad iti biag. Maadaan damot ko iti nasaliwanwan a panagbiag, basta nasaet da, kan aramidon dati amin, tapno matunoy da dagiti arapaap da iti biag. Daytoy tipadas ko manang, toy pagayam mo, Jenna. Pagayam a Jenna, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Among pagayam ko, makaitad namnama ti pakasaritaam. Impakitam ababaan iti panagsalukag ken panagtalek iti Diyos, ket nagunod mo amin at tartarigagayam iti biag, ket naparaburan ka iti nasaliwanwan a panagbiag. Sapay la kuma ta agnanayon ti parabor a naipaiken ka ken iti pamilyam, ket maipaayan kayo pa'y kuma iti naragragsak ken nasalunat a panagbiag. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mapunan